လသမဂ္ဂအထွေထွေညီလာခံ တတိယကော်မတီမှာ ရိုဟင်ဂျာမွတ်စလင်များနှင့် အခြားလူနည်းစုများ၏ လူ့အခွင့်အရေးအခြေအနေဟု ခေါင်းစဉ်တပ်ထားသည့် ဆုံးဖြတ်ချက်အဆိုကို သက်ဆိုင်ရာမြန်မာနိုင်ငံ၏ တရားဝင်ကိုယ်စားလှယ်များ ပါဝင်ခြင်းမရှိဘဲ နိုဝင်ဘာလ 15 ရက်နေ့တွင် အတည်ပြုချမှတ်ခဲ့ပါသည်။ Ar yiánolla buli Min Aung Hlaing or hañsé adde Jomo Tueng or hañsé beca beci request gora giyé midiyar torfóttu añára hotá hoi baade. Aijja cómbar, háliya mongolbar ók, aijja ók, Sheikh Hasinare zase sazaye mot, fáñci, tinnanottú honó ekkán fúnaibo, íbar mot dibar mazé elan goijjé. Buijjó né? Tar sáte zuain jiyal marit fare andole, andole fáñci hókum óit fare, andole sazaye mot hoddé riya, sazaye mot hoddé yiánor mazé zase fáñcir hókum eri, andole tar sáte zuain. Diyanottú tinnanottú honó ekkán fáisala gorí. Aijja hálliyar bútore. Híballa moddima bani raikké de yíanot moddimar mazé 2024 or mazé adde, ar yar agottí mani maijjé de híinot 2024 or mazé seriously hóraf mani maijjé íbaye. Sini sin liya de íballa kes kúille de híanor mazé sazaye mot óibo héngor, andole zindigi bosór ziyól. Híbar ziyól fúnai dibo. Híbattú ar umot táibo hodún? 78 bosór ói giyé goi. Mumkin 10 bosór fano hozani, sazaye mot óile ar decót gólore de nai, héddure mori zaibi. Buijjó né? Halas. Íballa ar decó nai, meçiyo nai, kessú nai. Íbar nas nisa mudda hótom gorí félaiye decór bútotti. En akkuale buijjé, íbar umor 78 bosór faraiyé, ar mumkin íba hóyate borai faribó de hodún. Decótti nili giyói, ar decót góloni nai. Íbar nas nisa mudda akkuare hótom gorí félaiye. Íbar decót góloni nai ar. Yá baade. Íbar kecor mazé adalototti aijja ók, háliya ók, íbare zase sazaye mot ók, yá baade zase tar sáte zuain ók, íbare ziyól fúnai dibo de yián clear confirm óibe. Yián tuáñrare hoi de ham. Assalamu alaikum. Yá baade Indiyar mazé uggúa gelde foóruwa ze bum uggúa fúraiye, beci manúic moijjé. Honódin Indiyar mazé bum no fúre. Toi Indiyare yián saibó di di ki, ekkuare fuain óite, fulic óite, manúic óite hodún moijjé de yián clear goijjó. Ze bum fúraiye, e bumor zoriya. Íba zata bum no. Buijjó né, bihúc gorí félaiye, fagol banai félaiye gormenore. Hotá né? Hótornak bum uggúa fúraiye, gañri tari zoli hoekkán sede bede roi giyé. Manúic beci moijjé, yá baade daira óiye de beci. Hotá né, Indiyar mazé gelde foóruwa riya. Ekkuare Indiya gormen mun mikká zodi aró talimali goré de óile aró hótara asé. Yá cúru goijjé de aijjó. Aijjó cúru goijjé de, faul banai félaibo. Hotá né? Toi Indiyar mazé cúru riya, bout bosór baade, gelde foóruwa bum uggúa fúraiye de íba. Hótornak bum. Ére bout dil anzam den de asé. Buijjó né? Asu hasu tori giyé goi. Há, buijjó. Ekka ducmoni gora, ekka ducmoni gora, asu hasu tori giyé. Assalamu alaikum. Ekkán taza hóbor. Headline or mazé yó leikké, cómbar mazé yó lekér. Mui hoómodde hóbor ín onorattí misá hotá no hoón de onora hoi faro. More beggúne sino. Allar boro meherbani, Rohingya Salvation Armyr borful Abu Ammar Jununir, añárar Amir sáfor cúkuriya adai, mura koum tiyatti, mura zati tiyatti, ar Rohingya Salvation Armyr commander zedún asó, edún beggúne cúkuriya. Ar zedún báiyain cóhid óiye, e hóborgán hás gorí fúniba, zedún báiyain cóhid óiye, edún báiyaindor fotó, ítarar hándan, beggúnor tarikor mazé, duniyar mazé táke fán. Yián fúnilo aziya, Rohingya Salvation Army zuddó zahait, Abu Ammaror zuddó zahait, añárar Amir sáfor Allah kobul óiye de yián sukó dahá zar. Rohingya musolmanore Mermaningottí mani liyé. Otombor mazé miting goijjé. Mui tuáñrare hoómodde gom gorí fúinno no. Otombor macor mazé miting fas gorí félaiye. Novemboror macor mazé añí MRTV ttí fúnai diyé. Buijjó né? Novemboror macor mazé añí aziya 15 tarikor din fúnai diyé. Buijjó né? Zindigani bór moddilor mazé mui no fúna MRTV ttí Rohingya Muslimore mani liyé hoódde hotá yián. Aziya Allah kobul goijjé dé, hétolla Rohingya Salvation Army otó ene ar zedún báiyain de modot goijjé, zedún báiyain de kucíc goijjé, Allah kobul óiye. Otó ene clear MRTV ttu céña gorí félaiye. Octombor macor modde Kabbá Kula Tommar Attuari Mul beggín loi tará mocuwara goijjé. Mocuwara gorí Novembor macor modde fúnai diyé, e macor modde ai. Otó ene Rohingya Musolmanore mani loi dé yián. Buijjó né? Rohingya Musolmanore mani loi dé yián. Kabbá Kula Tommar Luwa Kuañrittí zibá Octombor macor modde miting óiye, tará boirok ói Asizan Kainza tuli adde, kuare sare tará solonca gorí ba miting iba gorí baade, fas gorí baade iba híya fúnai no de. Novembor macor modde ai fúnai diyé. Tóile mui tuáñrare yar agottú hoilum, Min Aung Hlaing e decor bútore bout kessú gorit fare. Kiyólla duniyaire Rohingya Musolmanore mani loibo de rasta yián asé de hétolla. Hétolla duniyaye ítare kessú no goríbo. Tattí rasta yián be asé de. Tattí ar honó rasta nái. Noóile talla belcá beci musibot asé decor bútore. Otó ene hín añára ageyó hoiyí, ehóno hoóir, báfi faijjí añára kiyólla, Min Aung Hlaing e hókumot honódin no dibo. Hítattí rasta ekkán asé, duniyaire zodi luwa foré, dát luwa foré dile Rohingya Musolmanore mani luwa foribó. Aziya MRTV ttí clear complete, clear complete MRTV ttí, MRTV ttí aiyá de fúnai diyé. Buijjó né? Yián Allar boro meherbani. Allar boro meherbani. Ekzon uddá tái no faribá, ribudi kemor mazé manúic. Beggín foñsa, beggín foñsai dibo. Saiyó né, mekka hotá hoilum. Allar boro rahámot. Háfez Ataullah sáfor, Abu Ammar Junun añárar Amir sáfor. Allar boro meherbani, beci mehénnot. Ar Rohingya Salvation Army commander, añárar Sheikh Burhan, añárar commander Halek. Ar zedún commander asó, ar zedún báiyain cóhid óiyo. Zobinor foila sátot azadi. Zetará átiyar dóri cóhid óiye, foila sátor mazé tarár namgaran azadir abas uddá tarár uwá foribó. Azadir abas uddá tarár uwá foribó. Ze manúic zobinor bútore beggín cóhid óiye, larái cúrur lóti, óine, híjorot óiye lóti, ze manúic ze fuain mai beggín cóhid óiye, zobin azadir abas beggín tarár uwá foribó age. Alhamdulillah, alhamdulillah. Mor hoilla uddá fani giyé atikkar bútore. MRTV ttí ken danguri céña goillé yián. Alhamdulillah. Toi gura Rohingya zatir fúnai de modde MRTV ttí ebbare complete céña goijjé. Ebbare complete céña. Ar yiánolla buli Min Aung Hlaing or hañsé adde Jomu Tueng or hañsé beca beci request gora giyé midiyar torfótti añára hotá hoi baade. Ó dodalla fúinne. Boicí muzi Min Aung Hlaing ore adde Jomu Tueng ore, mottú mor midiyar mor TikTok or ID mazé aijjó asé. Headline or mazé lekí beci request gora giyé, tuáñra Rohingyare mani lo. Añára Rohingyare mani lo. Suju asé de ibá hótom ói zagói. Tuáñra Rohingyare mani lo, boicí muzi Min Aung Hlaing. Jomu Tueng. Onora military kanun, military. Zodi bút gora foré de óile bút goro, hono osubida nai. Tuáñra añárar koumore mani lo, añára accá matama no, añára hora koum no, añára decore piyasi gorinna no. Añára uggwá koum, añára uggwá zati. Rohingya Musolmanore zoldi mani lo, ó dodallar haniye fúinne. Beci din rait leká mazé adde sirif Rohingyare mani loibolla. Min Aung Hlaing or hañsé, midiyar mazé adde lekár mazé, cómar mazé. Beca beci hín. Ato ene. Añára tor beruddó fati no. Añára uggwá zati, añára uggwá Arkanor koum, Arkanor uggwá Rohingya zati. E Mog íne añárare beci maijjé, beci zulum goijjé, musibot ín menge tor gabore tuli diyé. Tui yiánore buzí ai, tui yiánore báfi sa. E koum íne, Mog íne dec alok gorí bóle dec piyasi goijjé né naki tor bodnam goijjé naki, dormo forok gorí añárare maijjé, musibot ín tor gabore aiccé. Tui Mog ibáre honódin zaga di no faribó, tará anda magazin, tará anda tette, añára sini. Ibáre honódin zaga di no faribí tui. Ibá dec fiyassi goré de, dórmo fiyassi goré de koum ibá. Hodún military maijjé. Asé. Allah. Añárar koumoré loi mitin no goré, borong no mata, ítara ekka bagulat mati mitin goijjé de falana dosana hoddí diya. Zettót mazé hoiyé, hér bútore híta tumi online ottú hoóiya forer. Kiyólla decór koum natta faki ana teng goijjé. Tumi online yían ki kúla hala gorí hoói faron né? Tarfore yó de Bangladecót de koumla keén goríbo hoiyé. Bangladecór górmole cizu goijjé. Buijjó né? Tóile hér bútore ekkán betu gorí Rohingyar nam hoódde attún yían mani noloc héng hoiyé. Te noloc hoilé hoóbar onne. Ere Bakula Tamam mazé zibá October 23 tarikka mitinot boicíl, ibár mazé RTP goijjé, ítara hálote buzá zadde. Hétolla MRTV ttú hotá yían icára goijjé. Tóile Rohingya hoódde yíanor zasé kuzuli ókkol no mata hoódde zinis yían. Ítattú yían hoóiya forer. Kiyólla decótte iín zasé, baáre asé de híin onzan hísuro ana singo zidin manna alo de hétolla. Toi Myanmar nengor kuzuli kiyólla no mataito, mataiyé. Toi Myanmar nengor kuzuli no mata de híyan zodi Rohingyar zasé, MI ar de zasé mani ekka Bakula Tamma kontinu tara beggúne mili ade zasé Rohingya RTP goijjé de yían. Híte mainne de no ne hoódde hotá yían. Mani loi felaiyé. Loi baade yó ar motto Bangladecór mazé yó zasé mani Rohingya attúmore zasé mani, añára ARSA r uore honó durboddi hotá no hoó sailé. Matá borot Mujibur Rahmanor uore zasé mani 2017 mazé Accam bák óiye hoódde hotá yían eriya. Yían decót taré hoói fúna diya foré tattí. Te híinor maa balai hoódde honó ekkán no uçé, kessú no uçé. No uçónor baade hoódde Bangladecóre hoódde añára Taiwan gorí óijji, Somiya gorí óijji, duro dece mili. Koumoré zasé añára golaiyum de yían. Complex hoódde RTP ók asé, héano hoiyé uá. Hoóite baade MRTV ttú zate mazé aziya uçí tuli ainné, beggúne hoi faijjé gop. Rohingya gons onde ekkuare tuli ainné, Rohingya Muslim buli hoói zate tuli ainné, beggúne hoi faijjé. Tóile híyanor hálole buza foredde ki ya, Rohingyare ítara RTP ók gorí mani loi de yían. Buijjó né? Tóile Min Aung Hlaing ottú hámaká decót hodún koum, hodún atta faki ítarar bútore asé de yían, zodi Aung San Suu Kyi ana teng goijjé. E Rohingyare zasé mui mani liyum hé koi, ki dang gorí faro né, híndilla uggwá policy asé, híndilla ere bútore soler.